Bahkan, sang guru pernah meramal Rossi memiliki masa depan yang buruk. Oleh sebab itu, Rossi tak pernah tertarik dengan pendidikan formal. Seiring berjalannya waktu, Rossi tumbuh dewasa dengan satu hobi, yakni balap motor. Sampai akhirnya hobi itu disalurkan saat berusia 17 tahun, tepatnya pada 1996. Dengan memperkuat tim lokal Aprilia di kelas 125cc. Pada musim keduanya, ia langsung mencatatkan diri sebagai juara. Rossi pun naik ke kelas 250cc pada 1998, lalu menjadi juara semusim setelahnya. Rossi akhirnya mendapatkan julukan The Doctor sejak tampil di kelas 500cc MotoGP pada waktu itu, untuk pertama kalinya pada 2000 silam.